Halo Afkar, halo. Afkar mau mandi, iya. Mau berenang di kolam jumbo, iya sayang. Iya, dadah, dadah, mak. Ini belum ada airnya ya. Mau diisi air, ya. Mau diisi air dulu. Iya, Afkar mau mandi sambil mancing ya. Ini lagi diisi airnya guys. Ada ikannya. Iya. Afkar naik ke Afkar. Naik ke. Wah, mandi bareng balon-balon. Afkar, Afkar, mancingnya sudah dapat ikan belum? Belum. Mana ikannya mana? Tangkap kok ikannya, ditangkap kok. Iya, udah. Ini ikannya warna apa? Warna pink. Warna pink ya. Wah, nih Afkar nih kedatangan temennya ya. Namanya siapa ya? Kakak Naila. Iya, Dek. Namanya Mbak Naila. Enak. Iya. Itu ikan warna apa itu? Pink. Itu warna apa Naila? Oh. Warna pink. Ya pinter Mbak Naila, pinter warnanya pink, Dedek. Ikannya ya, ikannya mana? Ini ikannya. Afkar, berenang ah. Dapat jajan Afkar. Iya. Afkar lagi buang-buang ikan. Wow.